Zará néki bái boidain ókkol maincóttun thiañ udár loiyóre thiañ moto fúñzi nofelór, éndilla maincólloi lenden goríyore de asé, lenden sáf gorí nofelór, ar zonor hók nizor uore rakí diyé ítara aziyar boyan ibá hámaka céc foijjonto fúni zo, ar uggúa faile share goijjó, aró zará néki éndilla guná enama mubtala asé ítara de asé húciyar ói giyé fare, buijjó né? Hádisor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé, hóde, "يغفر للشهيد كل ذنب إلا الدين." Cóhid óiye dé zibá néki Allar rastar mazé jihad gorí, gaire kom loiyóre de asé, kotala kotoli goríyore nizor janor forba nogoré, janoré de asé Allalla bóli kurban gorí felaiyé. Héndilla uggúa cóhid íbar komplit guná beggín maf ói zaibói, guná ziyán néki héndilla hozor guná asé hénnan baade. Sógoi, Allataala zibá néki Arhamur Rahimin íba, cóhid ókkolor de asé bicí mortada, tarár de asé bicí uñca mokam, tarár guná beggín maf ói zagói, kintu hóde ar zon loi héndilla mamala goijjíle, lenden goijjíle, hozor loiyóre hozor fúñzi nofele dé, hé guná hénnan hámaka táki zaibo hoódde, énnan de asé maf nogoríbo hoódde. Énnan zar hók tará hámaka di féla foribó. Toi cóhidolla de asé ekkán, tarálla de asé especial así zabe. Ó cóhidor torfóttun de asé Allataala de asé zibá foti asé íbaré di félaibo. Tarfore cóhidolla de morjada bicí. Eén hoitó saidde, hozor zibá maincóttu héndilla thiañ udár loiyóre fúñzi nofelon, ibá ettór bodda guná de hámaka di féla foribó. Zar hók taré hámaka di féla foribó, duniyar mazé nodileyó ahérot mazé diya foribó. Duniyar mazé di féla faijjé dé óile, fúñzi giyé dé óile, bicí óile bicí hé íballa bóli bála kual, bicí báiggor befar. Zodi ahérot mazé zodi yián diya fore hoódde óile bicí duk laibó. Kiyólla duniyar mazé thiañ foicá dile ehón fúra giyé goi, zar hók taré di fúra giyé goi, setel. Zodi ahérot mazé diya fore hoódde óile sóab di féla foribó. Ze sóab zoriya manúicottú jonnotot za forer, jonnotot jahannamor befar. Ére zodi sóab hom óiye zodi maincóre de asé ki, mane maincé endilla hók fadde, hók diyóre sóab di féla fore hoódde óile sóab, nizor sóab hom óiye jahannamot za fore hoilé hondilla hóraf koilla, hondilla de asé, ettún ore de asé, ar de asé ki, na asé manúic ar no tákibo eri. Étolla bái boináin ókkol, aziyar boyan ibá hámaka bec bec gorí share goró. Zará néki héndilla maincór foti loi boi táikko, foti taratari háyat táki fúñzi félo. Kiyólla háyat moutor biccác nái, hoótte duniyattú fúrai zagói hoi no fare. Añára aiccí dé tarík íba thík asé, hoótte foida ói zar nan. Kintu moriyum dé hoótte nan honíki hoi no fare. Étolla bóli mehérbani gorí gorí añára zará néki duniyar mazé ehón así, añár boyan onora zará fúnor, faille onora de asé endilla zará endilla zodi mamala asé dé óile sáf gorí félaiyó, ar video faille bec bec gorí share goijjó. Aró oinno báiyaine de asé zaniyóre de asé endilla ahérotor de asé dhoore de asé endilla insáf gorí féle. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.